53 osoby utonęły od początku sierpnia. Bilans od kwietnia to 324 osoby. Ratownicy przypominają, że z żywiołem trzeba bardzo uważać. Stworzyli nawet dekalog plażowicza, który turyści nad Bałtykiem dostają wydrukowany na ulotkach. Na linii nasza reporterka Aneta Łuczkowska. Aneto, jakie zasady występuje na przykład silne falowanie, występuje sztorm. Niektórzy albo nie mają takiej wiedzy, albo się po prostu do tego nie stosują, no i efekty tak to bywają tragiczne. Przypomina Apoloniusz Kurylczyk z Zachodniopomorskiego WOPR. Wczoraj policja nie odnotowała ani jednego przypadku utonięcia, a to był pierwszy taki dzień od miesiąca. W Berlinie zatrzymano sprawców napadu na taksówkarza, do którego doszło To jest po prostu nieodpowiedzialność, skrajna głupota i powiem więcej, to jest również narażanie życia ratowników na bezsensowne niebezpieczeństwo związane z akcją ratunkową. Ostatnio głośno było o wypadku w Darłówku, gdzie też wisiała czerwona flaga. Silne fale porwały tam 3 nastolatków, jeden z nich nie żyje, 2 od kilku dni uznanych jest za zaginionych. Dziś w Słowierzycach, gdzie mieszka rodzina, jest żałoba, wszelkie imprezy są odwołane. Mija pierwsza rocznica od zamachu w Barcelonie. Na słynnym deptaku La Rambla terrorysta rozjeżdżał turystów furgonetką. Łukasz Konarski relacjonował skutki zamachu w Barcelonie, teraz ze mną w studiu. Jak dzisiaj uczczono pamięć ofiar? Na deptaku La Rambla ponownie zapłonęły znicze, złożono też wiele kwiatów. Pamięć ofiar uczczono minutą ciszy. Gdy rozmawiając z mieszkańcami Barcelony rok temu, byli w szoku, że taka tragedia wydarzyła się w ich mieście. Mała dziewczynka wbiegła do mojego baru, krzyczała i płakała. Wtedy zrozumieliśmy, że wydarzyło się coś złego. Wyszedłem i zobaczyłem samochód rozjeżdżający ludzi. Mówił mi rok temu Jose, kelner z baru przy La Rambla. 17 sierpnia na zawsze będzie już dwie pamięci o ofiarach tego zamachu. W ataku w Barcelonie i Cabrils zginęło 16 osób. To są wiadomości Radio Z. Zapowiada się gorący weekend na niemieckich autostradach. Już dzisiaj wieczorem będą korki, a jeszcze gorzej ma być jutro i pojutrze. Najbardziej oblężone będą autostrady w kierunku Berlina. To koniec wakacji u naszych zachodnich sąsiadów. W poniedziałek zaczyna się rok szkolny. Wakacje kończą się nie tylko w Berlinie, także w otaczającej stolicy Niemiec Brandenburgii i w północno-niemieckim landzie Schleswig-Holstein oraz u europejskich sąsiadów. W Holandii, Szwecji i Norwegii zaczyna się w poniedziałek szkoła, a więc przez Niemcy przejdzie w ten weekend prawdziwa lawina powrotów z urlopów. To będzie brutalny weekend dla kierowców na niemieckich autostradach, bo po kilku dniach ulgi wróciły znowu upały z temperaturami powyżej 30 stopni. Berlin, Wojciech Hernes, Radio Z. A o korkach na polskich drogach już za pół godziny czekamy na wasze sygnały. Czerwony telefon Radio Z 321 321 100. Ten numer w każdej ważnej dla was sprawie. Radio Z. Siła muzyki. Pierwsze źródło informacji. Sponsorem prognozy pogody jest firma Greenplast, polski producent systemów nożebnych. Kraków, Rzeszów, Przemyśl, Morze Kielce i Lublin tutaj będzie przeszkadzał. Poza tym sucho i przeważnie słonecznie, a na termometrach tak zwany komfort termiczny. Moje ulubione 2 słowa ostatnio, komfort termiczny. Od 24 stopni w Zakopanem do 30 w Zielonej Górze, tak to wygląda w praktyce. Sponsorem prognozy pogody jest firma Greenplast, polski producent systemów nożebnych rynków i farb. www.greenplast.pl. Popołudnie z Radio Z. Zaprasza Marcin Sotka. Teraz komfort muzyczny. Simple Wonder.
nowe zawsze dobre. Co to będzie? Filatów i karet z nowy numer. Nazywa się Highway. Dimitri Filatow i Alex Osokin, znany również